si anak nini, aku 4 kanyang lawan makannya abah. Abahku yang makan, aku 4 juga kanyang. Itu adalah bodoh yang paling jahat. Siapa makan itu juga nang kanyang, siapa kada makan inya kelaparan. Pabilanya abahnya alim, inya bungol, inya nang salah. Apabila abahnya pak ibadat, inya pengoler, inya nang salah. Dan keberkatan abahnya itu putus kepada anaknya tadi, dan keberkatan kainnya pun putus kepada cucunya itu tadi, karena bahwasanya si anak dan cucu ini sudah tertipu. Nah, tertipunya inilah yang menyebabkan putus berkat tadi. Kalau berkat tadi nang kayak hujan turun, maka si tertipunya ini seperti atap. Atap itu menghalang sampainya hujan ke hawaknya. Jadinya kalau dapat berkatnya, kalau abahnya berberkat benar, kainnya datunya masya Allah. Kenapa anaknya, kenapa cucunya kada? Karena anak cucunya tertipu dengan nasab. Oleh sebab itu Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad berkata di dalam qasidahnya, sambungan daripada Afatan ya Jiratal Alami, sambungannya itu jarang dibaca, padahal ada. Wala taghtarra bin nasbi, jangan kamu tertipu dengan silsilah. Nang alim siapa? Abahnya. Nang pak ibadat siapa? Abahnya. Nang makan siapa? Abahnya. Nang kanyang siapa? Abahnya juga. Oleh sebab itu takwa itu diwajibkan kepada abahnya dan kepada anaknya. Siapa takwa nyaman, siapa kada takwa model kelaparan tadi bisa. Adapun yang dalam Al-Quran, wa kana abuhuma salihah, ay jadduhuma sabi' min jihatil Di dalam suratul Kahfi disebutkan bahwasanya wa kana abuhuma adalah moyang atau waring keturunannya nang ketujuh di atas sana dari jihad ibunya, bukan dari jihad abahnya. Artinya turunan jihad babinian, turunan nang ketujuh itu sugih. Nah, harta kasugihannya itu tadi terpandam di dalam simpanan tanah. Nang sudah rumahnya itu tadi runtuh, maka Nabi Allah Khadir alaihissalam disuruh Tuhan, artinya bangunakan rumah itu karena ada turunan nang ketujuhnya ini nang mawarisnya. Nah, turunannya nang ketujuh ini soleh juga. Jadi jangan tertipu. Dan kenyataan atau kelangkaannya mata kita melihat, tapi muntung kita kada boleh menyambat. Kalau menyambat ngarannya mengupat, kalau mengupat sudah. Orang nang mengupat itu pasti bisa. Kenyataannya dilihat dengan mata kepala, kada boleh disambat dengan mata. Kada sedikit duriat orang soleh itu nang selalu terumbang ambing hidupnya karena berkat daripada abah dan nini datunya itu inya kada mendapat. Sebabnya inya tertipu. Habib Abdullah bin Al-Haddad berkata di dalam kitab sini sudah dibaca, wa man iftasara 'alan nas
binasabihi wa biabaihi dhahabat barakatuhum anhu. Siapapun yang selalu membangga-banggakan keturunannya dari anak cucunya, maka keberkatan abahnya dan kainya, datunya, anggah sanggah moyangnya itu dhahabat barakatuhum anhu, lepas sama sekali berkatnya. Berkat ilmu mereka itu kada dapat, berkat akhlak mereka kada dapat, berkat i'tikad mereka itu kada dapat, berkat amalan-amalan mereka itu kada dapat. Jelas kada? Wala taghtarra bin nasbi. Kalau hendak kanyang, makan. Jangan abah unda makan unda umpat jua kanyangnya, itu bungul banar. Nah, itu ngarannya. Takwa itu bukan hanya abahnya aja yang disuruh takwa, si anak pun takwa juga. Malahan apabila anaknya ini tinggi takwanya daripada abahnya, lebih nyaman si anak daripada abahnya, maka si anak inilah yang bakal memberi syafaat kepada abahnya. Kan minta alhaqna bihim dzurriyyatihim, satu riwayat qiraat dzurriyyatihim jamak, ada nang alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatna alaihim min amalihim min syai'. Jelas saja kah? Jelas saja kah? Nah ini. Jadi supaya lagi kita tambah paham. Nah itu, berhati-hatilah kalau kita itu berkarabat. Kalau kita itu ada bakancur jariangau lawan orang soleh, berhati-hatilah. Sebab disinilah bisa timbul penyakit pakar, artinya sombong dan ujub, dan bisa bertawakal kepada keturunan. Bisa penyakitnya itu. Munnya kada sekolah mau lalim, sekolah juga belum tentu lagi, ya kan? Munnya beramal maulah berberkah, biar beramal juga belum tentu lagi. Sebab ilmu itu kada sama ilmunya lawan ilmu datunya. Sebab amalnya kada sama lawan amal datunya, niatnya kada sama lawan niat datunya. Jadi apabila kada sama, namanya berlainan. Habis sudah. Nah, janganlah selalu menampayakan silsilah. Bahayanya luar biasa. Wa minha ightiraru ba'dil usati bi ru'yati salihin wa khidmatihim. Ada lagi yang tertipu, macamnya tertipu, yaitu orang-orang yang pengoler beribadat, tetapi orangnya ini menjadi khaddam bagi orang nang beribadat. Jadi si khaddam ini selalu tertipu. Aku masuk surga karena aku jadi khaddam sidin. Nang solih itu siapa? Sidin. Sorong itu napa? Jongos. Sidinnya takwa, sorongnya kada. Bosnya takwa, jongosnya kada. Maulah si bosnya nang makan, jongosnya nang kanyang. Nah, jadi artinya apabila kita menjadi haddam orang soleh, waspadalah. Di sini bisa penyakit kibir dan ujub dan tawakal kepada kekaramatan beliau. Padahal seorang lepas sama sekali barakatnya. Nah, lepas.
puluhan tahun mengaji kada dapat berkat, puluhan tahun umpat bakumpul baibadat kada kelihatan berkatnya. Nah, apa salahnya? Atap nang menghalangi, jadi hujan kada sampai ke awak. Nah, apa atapnya tadi nang paling tinggi di rumah kita itu biasa apa? Atap atau pemulung telah. Nah, jadi ada hatinya di situ tinggi. Tiap-tiap tinggi seperti atap, banyu kada mau bang tertinggal di atap situ, umpat lalu aja. Kalaluannya aja kada mau mahisap. Ya jorong bahari panasan. Jadi baik keturunan maupun sasuruhan, jagalah hati. Atau jelas-jelas saja bini sidin. Kenapa jadi bini itu kada dapat berkat? Napa lamun pakar? Laki nang makan maulah bini umpat kanyang. Oleh sebab itu si lakinya wajib takwa, bininya pun wajib takwa. Abahnya, kainya, datunya takwa, si cucu anak cicit wajib juga. Apabila samunyaannya melaksanakan takwa nang ini nyaman berataan. Wattaqullah wa yu'allimukumullah berataan. Wabtagu ilaihil wasilah batawassul berataan. Datunya batawassul, buyutnya siapa batawassul kafir, mengapirakan datu. Datang di mana hendak dapat berkat. Datunya bakar rahmat, inya bakar mi. Nah itu telah. Tetap jaya ahlus sunnah wal jamaah, jaya terus-terusan ahlus sunnah jamaah. Tambah angin ribut, tambah kuat akarnya. Karena angin itu adalah seperti menajak akar tadi, saserba maka dalam minyak. Nah, artinya melobangi, jadi saserba kuatnya itu tadi. Warik aja apabila di atas pohon kayu angin deras behimat inya bepingkut, itu hanya warik. Sasar bahimat angin meniup, sasar bahimat bepingkut warik. Nang rajin gugur warik itu anginnya sepoi-sepoi, wariknya mengantuk. Itu nang rajin mendabuk. Artinya ngahle, ya lengah. Jangan lengah, apalagi ujar dokter menurut ilmunya sempian ini guru ijayah darah di atasnya 200, bawahnya ini 140. Jadi pian ini ngarannya mayat berjalan. Biasa 130 kada tahan lagi sudah mesti innalillah topang, artinya mendadak. Ini 140. Masih aja nakal lagi. Mayat berjalan. Jadi mudah tersinggung dan penyarikannya luar biasa. Dan apabila bahasa suruh kadakawa lambat. Apabila nang disuruh tu lambat, balalu hendak manu tungkat aja, ndak catut nyawa aja. Iya, nang lalu pembacaan tu mudahan kita ridho dan sabar. Nang gair bana musiah rahatan nangka itu tadi mati. Amun rahatan nang pas sabarannya, pas redoannya, rahatan nang parut kanyang, rahatan parut kanyang, kopi selebih kinum, rokok diisap, pulang na godang uyah. Artinya hati rahatan lapang, mati, bah itu juga. Radhiyallahu anhum. Allah nang ridha, buktinya Allah ridha, waradu, mereka ridha.
Jadi lamun dak tahu siapa yang diridhoi Tuhan, yaitu orang yang ridha dengan Tuhan. Apabila hatinya ridha, berarti orang itu diridhoi Tuhan. Apabila hatinya kada ridha, itulah orang yang dimurkai Tuhan. Man radiya falahur ridha, wa man sakhita falahus sakhtu atau sukhtu. Hadis. Nah. Ulun habis umur sanasib anak ulun lawan Rasulullah. Mbah Rasulullah kan yatim juga. Jadi kita bararedoan aja lah. Nang paling ngalih urusannya dosa lawan makhluk, ini paling ngalih. Jadi pada maharapnya kepada Allah parantara lawan piang kita bararedoan aja lah. Mau kada? Bisa, mau kada mau terserah juga bisa. Tapi bararedoan ini datang dari hati nurani. Sebab kita ingat bahwasanya ada di antara sahabat Nabi nang hendak mati kada kawa mengucap 2 kalimat syahadat karena ibunya kada ridha. Diurus oleh Rasulullah dengan perantara yang lain, akhirnya tetap ibunya itu bertahan kada mau meridhakan. Ujar Rasulullah, kalau begitu bakar aja sudah. Mendengar bunyi hendak dibakar, ulun ridhoi anak ulun. Ujar Nabi, lihat, kalau ikhlas meridhakan tak ikhlas, niscaya inya kawa membaca syahadat 2 kalimat. Sekalinya datang nenek baluman naik ke rumah inggan palatar aja la ilaha illallah ujar nang kali, artinya memang dari hati ikhlas triliun persen. Maka ngalih mencari ikhlas nenek, ngalih nang bujur-bujur 100% itu ngalih. Jadi mudahan umat kita, abah kita bujur-bujur 100% ikhlas memaafi kesalahan kita. Walaupun muntung arwah ayah ulun ujasidin ikam anakku dunia akhirat, mulai ujung rambut sampai ujung kuku kadada dosa lawan diaku seminggu sebelum ayah meninggal. Umah ulun mintu jua isuk-isuk kemarian tengah hari tengah malam dan kada berhitung lagi menyuballah kesebelah minta ampun, ampuni redoi ulun malah. Sebab ujar dokter hitungannya ulunnya sudah mayat berjalan 140 bawahnya nenek kada mau turun, nakal benar. Redoi kadada pangjasirin umat lawan anaknya nang anu kadada. Artinya ikhlas saja insyaallah jar mama nah. Amin tuh bang, mudah-mudahan mudah-mudahan ridallah fi ridal walidain. Tandanya orang yang diridhoi Tuhan, umahnya abahnya 100% meridhoi. Maka perbuatan kita secara umumnya rajin banyak benar menyusahakan umah dan abah, iya kada? Ya kalau sampai di dalam kata-kata di kitab anak itu jadi raja, artinya memerintah umahnya abahnya. Mamam minta lu badadag kasih ini juga adang naknya dulu anak nukaral minta lu nyengeng menangis babo maman ini aja babo artinya pukul. Nah
jadi kan anak itu apabila ada keinginannya hendak kun wayakun, bukan fa lagi. Kalau fayakun masih bertertib. Jadi artinya al-atfalu humul umara'u. Berataan ada jak lebih si umah, berataan ada jak lebih si bapak. Nah, di situ letaknya ridhonya umah lawan abah, di situ letaknya ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Husnul dhanni bihim ma'al mujanabah bal muba'adah lima hum alaihi khairu shalah. Artinya orang-orang ini tertipu dengan rancak bertemu dengan orang solih. Artinya nang tuha-tuhaan tanang mangaramat bilang kadada ketinggalan sajawaan inya sampat berdapat. Dan malahan inya pulang jadi haddam sidin. Dan malahan inya husnudzan pulang lawan sidin. Artinya kadada sekali maitirat sedikit-dikit. Tapi gawian kada cucuk lawan sidin tetap tertipu juga. Artinya kada mendapat kabar katan juga. Karena inya tuh mujanabah wal muba'adah limahum alaihi khairu shalah. Artinya kada mengikuti jajak dan langkah sidin. Wal mulazamah li taatillah, kada jua sidinnya mulazamah. Wa anwa'ul gurur katsiratun kama taqaddam. Pokoknya sebagaimana yang sudah disebut, berapa buting itu banyak jasidin, orang nang tertipu. Ayatnya cuma fala taghurrannakumul hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahil gharur. Gharur ini macam-macam anwa'nya. Mbah macam apa supaya selamat? Iya, kalau tak jalan keluarnya mun mintu kita mau semuanyaan berpikir nah wala yunji minha atau wala yunajji minha illa ruju'u ilallahi. Jalan keluarnya adalah kita kembali kepada Allah. Nah itu kembali kepada Allah. Nah itu. Jadi si anak cucu ini kembali kepada Allah, si haddampang kembali kepada Allah. Nah itu si nang tukang tunggui kuburannya bang, nang tukang jaga kubah bang, mesti kembali kepada Allah. Iya tah, jangan sampai mengambil berkat kain kuning atau kambangnya. Zahabat barakatuhum, kada pekoleh lalu keberkatan karena tertipunya. Wal ittikalu ala mahdhi fadlih wa karami, kembali kepada Allah artinya takwa, serta yang dipegang itu adalah anugerah Allah. Nah, jadi kada boleh bertawakal kepada makhluk. Kada boleh bertawakal kepada makhluk. Habis macam apa tawassul? Arti tawassul itu artinya baparantara. Arti baparantara itu ada yang dimaksud, cuman ini parantara, mintu aja. Pahamkah? Nah itu baparantara tawassul.
arti parantara itu kan bukan parantara itu yang kita maksud, parantara bener aja. Kayak orang munjun tantarannya kan parantara. Apa tantaran itu kan yang disisit? Kada wakinya. Ya iwaknya itu kalau nah jadi jangan sampai wasilah dijadikan ainul maksud, karena wasilah ini makhluk juga, paham? Apabila makhluk yang dijadikan wasilah ini tadi kita menghadapinya mesti dengan dua mata dua memandang wasilah. Nah itu macam apa? Apabila wasilah ini kita ulah wasilah hasil maksud kita, ya kah? Pandangan kita wasilah ini adalah wadah berjalannya qada dan qadar. Tuh pandangan mata hati seperti pandangan mata di luar. Apabila kita batawasul ternyata kada hasil, janganlah kita marahi si wasilah ini. Nah itu pahamlah. Dua pandangan itu. Lamun kita memandang hasilnya itu dengan tawassul ini sudah menjadikan wasilah menjadi Tuhan luput. Lamun kita sariki pulang wasilah ini menjadikan wasilah Tuhan juga. Artinya kenapa nyawa kada kau membaitakan maka nyawa Tuhan. Nah iya tak. Nah, terjadi kisah Abuya yaitu Tuan Guru Haji Ali abah oleh Tuan Guru Haji Husin, ya kan? Nah, di Makkah ujar ulang Abuya Ali Makkah, Guru Ali Makkah. Guru Saman waktu itu ada di rumah. Datang seseorang kanak-kanak minta banyu tawar karena keluarganya sakit. Diambil akan Guru Saman banyu, diunjuk lawan Abuya, ditiup sidina, bacakan kulik kinu makan. Datang pulang hari yang kedua. Kenapa abah hunda jar kada baik? Ujar si kan anak nenek. Ujar Abuya, karena unda lain Tuhan. Nah itu jawabannya. Nya bisa tasariki orang nang kada ada badaya upaya, kenapa jadi disariki? Nyawaman kada mengabulkan hajat tunda katulahan nyawa. Kenapa jadi nangka itu? Apakah orang ini ada daya upaya? Inya lama juga. Jadi apabilanya hasil pujian kepada Allah cuma thank you-nya lawan inya. Nah itu apabilanya hasil, apabila kada hasil ya kah tetap inya ini kembali kepada wasilah sebagai kada badaya upaya. Janganlah dilibat-libatakan, disariki, dimamai, jangan. Jadi kalau pengminto pak lamun bujur kalampayane nyawa bakar amat unda payu barang unda pak kada payu nyawa lain bakar amat jangan macam apa itu. Jangan kayak itu. Semuanya ada berdasar daripada al ilmu imamul amal wal amalu tabi'uhu. Jadi pertama jalan keluarnya selamatnya kita kembali kepada Allah. Ada bahari kisah. Ketujuh jaka kisah. Nah, ini kisah orang soleh. Lain kisah nang macam-macam. Orang soleh lah, ya nah. Ada bisi pekerjaan yaitu maharagawakan kebun orang sugih. Ternyata anak orang sugih ini mati. Maka sayang beneran anak itu.
sakit hati. Jadi nang menunggu yakan kabon maharagu kabon tadi, lalu menjape kakan anak nang mati tadi hidup. Hidup ujar nang ampun anak si nang suge. Apa sebabnya ikam jadi mempunyai keistimewaan ini lon Tuhan? Ujarnya, ulun ini menyadari bahwa diri ulun ini kan jongos. Jadi ulun saban malam sumbahyang taubat 500 rakaat aja kawan. Karena ulun esok harinya memikirkan gasan bagawi pulang, jadi ulun setengah malam guring. Dan ulun ini memikirkan pian nang kada bagawi dunia lalu mesti pian 1000 nih rakaatnya. Jadi ulun bertawassul dengan berkat 500 rakaat sembahyang taubat, mudahan pian menerimanya. Hidupakanlah artinya anak emas putih bos ulun ini. Emas putih itu apa tak? Palatina tele. Pina putih ya tapi kada sing ubahan. Jadi ujar nang ampun kabon tadi kababagusan hati ikam. Aku jangan 1000 rakaat, 2 aja gin jarang. Jadi lillahi ta'ala juga pulang si ampun diri ini pulang lillahi ta'ala juga. Pertama kembali kepada Allah Ta'ala juga, artinya mengikuti beliau. Beliau ada ilmu, dituruti ilmunya. Beliau kayak ini, amalan-amalannya diikuti juga. Minta supaya model yang tadi beliau makan, kita makan juga. Apabila kita tergancang makan, insya Allah kepala tahinya gonol kita pada kecilin. Wal ittikalu ala fadlihi wa karamih. Nah itu, dan artinya tetap yang dipegang itu anugerah Allah, jangan manusia ya makhluk, jangan. Ma'al jazmi wal ihtiyati wat tasmiri bi ta'atihi, serta pula menjazamkan hati kepada Allah Ta'ala, yakin, dan pula berhati-hati di dalam langkah, dan pula selalu basingsing pagalangan, tashmir artinya basungguh-sungguh mengerjakan ibadah yang sunat-sunat. Wal jiddi wal ijtihad fi ibadati sama'ah wa ma'atina bi ma'siyatihi, dan selalu menjauhkan daripada segala kekurangan. Wasyukru akab kepada ruju'u tadi, illa ruju'u wat ittikalu wasyukru lahu bagi Allah ala dzalika, atas yang demikian itu rujuk, ittikal, ya kan, ala dzalikal mazkur tadi. Sama al-i'tiraf bi ghairi taqsir, tetap aja duduk di kursi kehambaan, yaitu memandang diri kita ini dengan bersifat fakir atau dengan bersifat iftiqor, itu, atau dengan memandang sifat nakois. Ini nang ngalihnya tali hati diri kita nih bersifat nakois, ngalih ini ngalih benar. Nang biasanya menurut di kitab nang tali hati sifat nakois ini kurang garing kah melihat banarnya lawan kekurangannya. Nah, garing ya
ada kisah bahari nang bakisah ini guru semen mulia orang ini jago benar garing dielangi oleh kepanakan sambil dipusutiakan sambil dipiciki ujar kemanakan bisa garing dua lah sujago lo menyambat hamba. Nah di sini ingat lawan ubudiyah. Jadi ini yang paling ngalih itu i'tiraf bi ghayati taksir ini tadi. Artinya pengakuan dengan solong itu adalah bersifat kadadama sekali sempurnanya. Anil qiyam bi aqalli syai'in didapat aja lah. Amin wajibi haqqihi daripada yang diwajibkan oleh Allah. Apalagi nang sunat wa ma'amul azamati ingkisar dan serta malazimi pulang tawadu wa nihayatil iftikar ilaihi yatahusyuh ma'adawami tadarru wa du'a serta pulang jangan malapas artinya senantiasa doa kepada Allah Subhanahu wa taala dan nang labih lagi penting waluzumil istighfar artinya istighfar itu diperbanyak ana al-laili wan nahar di akhir malam dan di akhir siang wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu ilaihi unibu. Summa qala wa ammal munjiyat allati yajibu tahliyatul qalbi wa tisawu biha fakathiratun wallahu alam. Kitabu risalatin wasilah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa wa ba'du qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Segala puji bagi Allah, Allah yang mencukupakan. Keselamatan tetap atas hambanya yang dipilihnya. Siapa aja, Nabi, ke Rasul, ke malaikat, ke apa siapakah? Apabila dipilih Tuhan, selamat. Limbah itu, ujar Allah Ta'ala, hai orang-orang yang beriman, lamun orang kafir kada dipendari Tuhan. Nang berimannya ya, orang nang beriman, hendaklah kamu takut kepada aku. Nah, di samping takut kepada aku, wabtaghu ilaihil wasilah. Ikam itu hendaknya bertawassul. Nah, jadi tawassul ini perintah Allah Ta'ala. Tidak ada seluruh orang nang beriman nang kada bertawassul. Sekali lagi, satu pun orang yang beriman tidak ada yang tidak bertawassul. Karena orang beriman disuruh bertawassul. Jadi tawassul itu cirinya iman dan cirinya taqwa. Qala Sayyiduna Syekhul Habib Ali bin Abdullah Saggaf radhiyallahu anhu anna ajma'ina fi waqti shiddatin wa qahtin. Habib Ali bin Abdullah Saggaf membaca, dan bacaan ini dari hati nurani sidin ngarannya madad atau ilham atau laduni. Waktu itu kejadian kesusahan luar biasa di dunia, terutama di negeri sidin. Bukan hanya karitis baticir lagi, tetapi macam-macam. Ditambah lagi hujan kada mau turun, malih benar bebasuh behera. Lalu diturun ini di hati sidin, lalu timbul di lidah, ditulis oleh orang. Ya latifan bil ibad ultuf bina wasqil bilad warham abidak ya jawad
قبل التبرم والفساد نسأل بطه والعباد أهل السرائر والوداد وبحق تنزيل الجواد تحيي البلاد مع العباد عبدك ببابك واقف ومن عذابك خايف وبفنائك عاكف يرجوك تدرك بالمراد يا ذا الجلال وذا الكرام نطلبك ترحم من جرام وامحو الكبائر واللمام وافتح لنا باب السداد يا ربي وارحم ضعفنا ووسع العيش لنا ولا تؤاخذ من جنى إنك لطيف بالعباد يا أهل بيت المصطفى يا أهل الكرم وأهل الوفاء غيثوا عبيدا قد هفا حائر مضيع للمعاد فذاركوا بالثبات وأسعدوه قبل الممات بخير عيش في الحياة عيش shin itu baris dua di bawah بخير عيش في الحياة وحسن ختم مستجاد ومع الصلاة على الرسول خير الأنام البتول ما لاح برق في الفصول والآل والصحب الجياد. Kalau bisa dibaca malamnya 3 kali, siang 3 kali, diulah wiridan kalau bisa. Amun kada bisa sekali malam sekali siang. Dan di majelis-majelis kalau bisa kehabisannya kah baca bahasa sahutan, yasinan kah apakah. Semata-mata karena disuruh Tuhan bertawassul, bukan apa-apa kada. Karena kritis mana batitir lalu membaca, lain niatnya kada. Ini karena disuruh baca itu benar aja. Ya kan, semata-mata ngarannya menjunjung tinggi suruhan. Suruh itu dijunjung tinggi, itu benar aja kan biasa. Qauluhu ya latifan bil ibad ila wal fasad. Hadhihi tawassulatul jami'atul waridatu min hadratil iltaf. Ini daripada hadrat iltaf, imdad, artinya daripada ilham. Wa ba'da insyadiha, sesudah dibaca ini tawassul, hasalal faraju, bukan farju. Hati-hati rohnya itu. Kalau farju lain. Hasalal faraju, artinya sesudah selesai dibaca maka nyatalah hasil ke lapangan, keluasan. Wazalat dhiqu, hilanglah kesempitan. Insyaallah taala semua dengan iradat dan kudrat Allah. Wa innamat tawassulu bi ya latifan bil ibad. Kenapa dengan ya latifan bukan ya Allah? Ya latifan bukan ya Allah, bukan ya Rahman. Kenapa? Lima fil lutfi minal atfi 'alal 'abidil muhtajin. Karena di dalam lutuf itu adalah atof, artinya kasih sayangan yang luar biasa. Nah, kita dahulu rancak mendengar guru-guru kita membaca dari kitab jua, al-asadu la ya'kulu waladahu. Ya kan? Al-asadu la ya'kulu waladahu. Artinya macan nang ganas kada mau memakan anaknya, apalagi Tuhan yang latif. Nah,
iya tah. Nah itu jadi memakai ya latif. Jadi ya latif ini artinya liwar kasih sayangnya mintu ya. Kalau bahasa kita itu sudah. Nah, khususan kepada abidil muhtajin, kepada hamba-hambanya nang bujur-bujur memerlukan, artinya nang susah. Apa? Tadminan, karena Tuhan itu artinya melaksanakan liqaulihi ta'ala, bagi janjinya Allahu latifun bi'ibadihi. Allah itu latif. Nah, Allah itu latif. Jangan dipadakan latif itu halus, jangan. Nah, halus itu artinya kena kalau ya kena misalnya Tuhan itu halus lalu ada sesamaannya nah kayak amat tuyul nah lain. Itu latif artinya orang yang paling kasih sayang luar biasa. Wa qauluhu ultuf bina wasqil bilad, ya latifan bil ibad, hai Allah nang paling kasih sayang lawan hambanya, lebih kasih sayang daripada macan terhadap anaknya. Iya kan? Ultuf bina, kasih sayangilah kami semua. Wasqil bilad, cocorakan hujan di negeri kami. Ai ultuf bina bi idhabil usri wa ibdalihi bil yusri, yaitu segala kasusahan apapun amblasakan, hilangakan, sapuakan, gantiakan dengan kelapangan kenyamanan. Itu wasqil ardal mujdabah, kalau ada juga pahumaan atau tanah nang pina kekaringan, tolong ya Allah datangkan banyunya barang aja hujan buatan piankah, litatibal qulubu, supaya hati-hati kami ini adalah senang, wataskura, dan supaya hati kami selalu bersyukur. Allamal ghuyub, ya allamal ghuyub, hai orang yang sangat tahu lawan nang gaib-gaib. Al-latif, arti latif, man ya'lamu daqaiqal masalih wa ghawamidaha thumma yusiluha ila sabilir rifqi dunal anafi. Latif itu orang yang tahu bujur akan segala kemaslahatan hambanya yang halus-halus dan yang dalam-dalam. Kemudian sesudah tahu, dia sendiri yang menyampaikan akan dia, menyampaikannya dengan jalan lemah lembut, bukan dengan jalan bakakarasan. Wa man qara'ahu mi'ata marratin aw mi'atan wa thalathan wa thalathina kulla yawmin wussi'a alaihi ma dhaqa wa kana maltufan bihi fi umurihi wa yudfa'u anhu al-alamu. Siapa membaca ya latif saban hari 100 kali atau 100 kali ditambah 3 ditambah 30 berapa tak? Nah iya, niscaya wussi'a alaihi ma dhaqa, apa aja kesempetannya Allah Ta'ala luasakan. Wa kana maltufan bi fi umurih, dan seluruh urusannya adalah selalu disertai oleh kasih sayangan Allah. Ujar istilah wahinita, apa ngarannya? Hasil no, atau apa ngarannya? Cair talah. Wa yurfa'u anhul alam, dan dijauhkan daripada si pembaca tadi nang saban hari ma'amalakan 100 atau 133, dijauhkan al-alam segala macam bahaya. Qauluhu warham abidak ya jawad qabla tabarrum wal fasad, ay ya sahibar rahmati wal jud anzilir rahmata bijudika ala abidika qabla al-qadai wal fasadi fil ardi bisababi tadalum bainahum annasi anil qahti wal jalbi. Hai Tuhan yang penuh rahmatnya dan murahnya, turunkanlah rahmatmu dengan kemurahanmu kepada kami hambamu sebelum datang qada dan qadarmu merusak akan dunia ini sehabis-habisnya.
Nah, minta artinya supaya ya kaumpama barang tak ada jalan murah lagi, jangan sampai ka biji lombok perawit kena naik jual harganya. Nah, minta jangan sampai nangka itu ya Allah. Apa sebabnya kerusakan di bumi? Bisa babit tadalum bainahum, karena sebabnya bahihirian di antara mereka. Jadi bahihirian inilah yang menyebabkan dunia ini burtum. An-nasi'i anil qahti wal jadbi, sababnya dulu yaitu kakaringan. Nah itu ya kakaringan, karingan duit kabarangan. Qauluhu nas'al bitaha wal ibad ahli sarair wal widad wa bihaq tanzilil jawad, asalnya wa bihaqqi banglah, cuma kan nangaran artinya syair itu ya kah. Nah itu wa bihaq tanzilil jawad tuhil bilada ma'al ibad. Tawassala radhiyallahu anhu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sidin meminta lawan Tuhan, bertawassul ya kah dengan Rasulullah. Kenapa jadi Rasulullah diulah wasilah? Li'annahu wal wasilatul uzma fi jamil asya. Karena memang tawassul yang bujur-bujur ganal ya kah. Nah, itu adalah Rasulullah. Kada ada lagi yang lebih daripada itu tawassulnya. Nah, kada ada lagi. Wali'annahu warahmatul muhdatu lil basir wal a'ma. Yang kedua karena Rasulullah itu adalah hadiah rahmat daripada Allah Ta'ala untuk orang yang melihat maupun orang yang buta. Habis. Wa tawassala aidan bi ahli sarair wal widad ay bi ashabil hubbil khalisi, itu bidatkah wal ma'rifatil khasah ya sarair tadi. Jadi ngarannya ini lafun wa nasrun musyawwas. Wa tawassala aidan bil Qur'anil azim alladhi huwa min aqrabil wasail ila Allah Ta'ala, dan dikirim bertawassul dengan kebesaran Quran, karena Quran itulah yang paling hampir dijadikan wasilah. Kalamnya apa? Nang dipinta apa? Ayyuhiyya subhanahu wa ta'ala al-ardal mayyitata biwabilil matari, bahwa Allah Ta'ala supaya menghidupkan akan bumi-bumi yang tandus dengan hujan-hujan yang lebat. Alladzi bihi, yang dengan hujan itu hayatul ibad, hidupnya kita. Ya kalau ya kalau nah, biasa lamun empos kada masuk lagi kenapa tak mampus ya iya tak. Nah wah ini orang batanam karaigin da empos, akarnya tadi masukannya antara isinya banyak da empos, susun botol aqua di mana di Karai, di Belungka, da empos. Nah ini hidupnya kita ini dengan banyak. Dalilnya mana? Wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran linuhyiya bihi baldatan mayitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiyya katsira. Kami sendiri yang menurunkan dari atas akan air yang menyucikan. Hikmahnya untuk kami hidupkan dengan air itu negeri yang tandus, dan untuk kami berikan minuman akan air itu sebahagian daripada makhluk kami yang babatis 4 dan babatis 2, batangan 2. Wa anasiya katsira, dan manusia yang banyak. Wa liqaulihi wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin, ya kan? Semuanya anak hidup itu adalah dengan wasilah banyu. Ya kalau disiram ya kalau. Nah itu. Qauluhu 'abduk bi babika waqif wa min 'adzabika khaif wa bi finaika akif yarjuka tudrik bil murad. Hamba pian ini ya Allah di hadratmu kada keluar-luar, disitulah wakafnya. Ini wakafnya wakaf tam, kada wakaf nakis kada. Dari adabmu takut iya,
di halamanmu, di hadratmu dia iktikaf, yang diharapnya terus menerus supaya apa yang dimaksudnya itu hasil keseluruhannya. Uquful abdi baina yaday maulahu bil khawfi war raja huwa a'dhamul wasail li husulil maqasid. Qala ta'ala yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Qala amman yujibul muttarra idza da'ahu. Qawluhu ya dzal jalali wa dzal karam natlubka tarham man jaram mamhul kabair wal lamam itu tertinggal alifnya. Mbahnya waw itu ada alif, mbahnya waw tak ada alif. Wal lamam waftah lana babas sadad. Apa maknanya? Nas'aluka ya sahibal jalali wal karam bi jalarika wa karamika an tarhama jami'al mudhnibina bi mahwi dhunubihim al kabirati was saghirati imma bit taubati minhum aw bil afwi was safhi minka walau biduni taubatihim. Kenapa? Li'annaka antat tawwabur rahim. Ya kan? Wa summa ba'da ar-rahmati wat taubati wal 'afwi was safhi iftah lahum babas sawabi al-jami'i. Sawab itu lil khairati wal barakati wan nafahati, artinya pemberian fid darain. Qauluhu ya dzal jalali wa dzal karam ay ya sahibal jalali wal karamah. Habis wa man qara'a ya dzal jalali wal ikram kulla yawmin mi'ata marrah au aksara u'tiya al-izzata wal karamata wa dhuhur jalalah. Siapa aja yang mengamalkan saban hari 100 kali ya dzal jalali wal ikram, niscaya atau lebih dari 100, niscaya diberi Tuhan akan kemuliaan dan diberi Tuhan akan keistimewaan dan diberi Tuhan akan kewibawaan. Waqila innahu ismullahil azam, artinya idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta. Qawluhu ya rabbi warham du'fana wa wasi' al-'aisha lana wa la tu'akhidh man jana innaka latifun bil ibad. Ya Allah, kasihilah kelemahan kami, sugihakanlah barataan kami, nang salah-salah ampuni, jangan disiksa karena pian sudah menyambat ngaran pian latif. Man tahaqqaqa bid-du'fi tasara'at ilaihi rahmatul ilahiyatu. Apabila orang sudah bujur-bujur yakin dirinya itu daib, maka cepatlah datang kepadanya bantuan rahmat dari Allah. Wa man tasara'at ilaihi rahmatu, apabila orang dapat rahmat Allah, fal afu aqrabu ilaihi ma'ar riayati fala yu'adzabu, maka maaf Tuhan datang kepadanya dan pemeliharaannya, maka ia selamat. Wal man la yu'adzabu la yukshafu anhul kurubu wa yatibu bihil qulubu wa hasalat tawsi'atul 'aishi lahu min 'allamil ghuyub. Barang siapa tidak disiksa, niscaya segala kesusahan dihilangkan dan senanglah hatinya dan hasillah luas penghidupannya dari Allah yang mengetahui segala yang gaib. Qaluhu ya ahla baitil mustafa ya ahlal karam wa ahlal wafa ghithu ubaidan qad hafa hair mudayyi' lil ma'ad. Hai pula warga Rasulullah yang dipilih, hai orang-orang yang murahan, hai orang-orang yang tepat janji, ghithu, tolonglah Ubaidan, hamba nang banyak dosa ini. Qad hafa, ya kan? Ya, nang banyak punya kesalahan. Artinya qad hafatu qad dha'ufa, artinya nang daib benar. Hair lagi inya tuh heran kamana juga pengaku cagarnya. Kenapa jadi heran? Karena kita ini dita'alluki dengan qudrat iradat, dengan ta'alluq qabdah. Pada tahu lagi ya kalau kemana cagarnya kita, itu jadi hair. Mudayyi' lil ma'ad, ulun ini selalu membelakangkan urusan akhirat. Tawassala radhiyallahu anhu bi ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li'annahum qit'atun wa juz'un minhu sallallahu alaihi wasallam.
Wah, kenapa jadi ahlul bait dijadikan tawasul? Karena ahlul bait itu adalah sejuzu daripada Rasulullah SAW. Wa annahum mutahharuna bitathirin azaliyyin. Mereka itu dijamin bersih karena Tuhan yang membersihkan. Firman Allah Ta'ala, innama yuridullahu liyudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathiran. Wa li'annahum ahlul karam wa ahlul wafa, karena mereka itu adalah memang orang-orang yang pemurah dan orang-orang yang tepat janji. Qauluhu ghithu ay aghithu, tulungi aja kita. Wat tasghir fi qawli Ubaidan min ablaghi ta'attuf, ya kan, artinya minta marasi benar ta. Nah, ya ka bahasa kita kenapa ta ghithu Ubaidan, tulungilah si Ite. Si Ite artinya si lang halus ya kan. Kalau bahasa sana kenapa tak kira-kira tulungilah si Neneng, bahasa apa tak? Sunda talah, bahasa apa tak? Sunda talah, bahasa apa tak? Sunda talah. Qauluhu qad hafa ay dha'ufa jisman, wa qawluhu ha'ir artinya bingung, li'annal asya baina qudrati wa ta'ala, ya kan? Ya kan? Qawluhu mudayyi'un lil ma'ad hadza i'tirafun hasala min al-insaf. Ini cuma pengakuan sidin, artinya merendah diri karena insaf bahwa diri sidin ini adalah bersifat naqais, ya. Maka i'tirafnya itulah wa huwa ainus sidq. Qauluhu fadarikuhu fit tsabat, ya Allah berilah ia dengan tetap iman Islam ihsan. Wa as'iduhu qabla al-mamat, ya kan? Dan untungkanlah ia sebelum matinya sampat merasai bi khairi aisyin, merasai sugih fil hayat, dan akhir umurnya limbahnya sugih, mati sugih, tapi wa husni khatmin mustajad, matinya husnul khotimah dan lagi baik. Sa'ala radhiyallahu anhu tsabata 'ala al-iman wal islam wal ihsan inda an-nawazil wa inda al-khuruj min ad-dunya wal murad bi khairi 'aishin fil hayat wa 'aisus su'ada wal murad bi husni khatmin mustajad huwa mautus syuhada wa huwa husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Nas'alullah ta'ala lana wa li jami'il ummah husnul khatimah ya rabbal alamin ya hayy ya qayyum ya dzal ikram ya man la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu faidatun. Dzakara Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu fi kitabihil musamma bidilalah 'ala Allah azza wa jalla an sayyidina Abil Abbas Al-Khadir an nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala sa'altu 24,000 nabiyyin an isti'mal syai'in ya'manul 'abdu bihi min sabil iman falam yujibni ahadun minhum. Aku, ujar Nabi Hadir, sudah berdapat dan manapunakan satu masalah amalan nang aku takuni seluruhnya Nabi, hitungan nabinya 24.000 kong 24.000 nabi ditakuni, apakah amalan yang aman daripada iman dicabut waktu sakratul maut. Artinya amalan yang dijamin Tuhan kada mencabut iman hendak mati. 24.000 nabi yang ditakuni amalannya, maka sepanggal-panggal kada engkau menjawabnya. Hatta jitama'tu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akhirnya aku berdapat Nabi Muhammad SAW. Fasa'altu an dzalik, aku takunakan lawan Nabi yang itu. Faqala, ujar Nabi, aku kada tahu juga. Hatta as'ala Jibril alaihi salam, aku hendak bertakun lawan Jibril. Datang Jibril, fasa'alahu an dzalik, Nabi bertakun. Jawab Jibril, aku kada tahu juga. Hatta as'ala Rabbal Izzah an dzalik, aku nak bertakun lawan Tuhan. Ini ngarannya sanadnya. Lalu fasa'ala Rabbal Izzah an dzalik, faqala Allah azza wa jalla, ujar Tuhan, man wadhaba ala qiraati ayatil kursiyyi wa amana ar-rasul ila akhir surah wa syahida Allah ila qawli al-islamu
wa qulillahumma malikal mulki ila qawlihi bighairi hisab wa surat al-ikhlas wal mu'awwadatain wal fatihata aqba kulli salatin amina min salbil iman. Tuhan sendiri memadahkan barang siapa malazimi namanuguli membaca ayatul kursi dan amanar rasul sampai kafirin, syahidallah sampai inna dinal indallahi islam, disambung dengan qulillahumma malikal mulki sampai bighairi hisab, disambung dengan suratul ikhlas Fathan qul huwallahu sekali, qul a'udzu bil falaq qul a'udzu bin nas sekali, Fatihah tiap-tiap sesudah sembahyang fardu. Kadang subuh aja lawan maghrib tak ada kalima waktunya. Siapa aja nang ma'amalakan nang itu, aku nang ma'amalakan inya daripada tapacul iman. Ini Tuhan nang bapada, jadi kada ada baragu-raguan lagi sudah. Wa min asbabi husnil khatimah al-muwadhabatu ala qiraati ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 marratan baina sunnati subhi wa baina fardhiha thumma hadha ad-du'a'u. Di antaranya lagi supaya mati beriman, yaitu ma'amalakan membaca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 kali antara sunat qabliyah subuh dan fardunya. Kemudian dibaca doanya Allahumma bihaqqil hasani wa akhi wa jaddihi wa abi wa ummihi wa bani wawnya itu pagat wa bani najjini minal ghammil ladzi ana fihi ya hayyu ya qayyum as'aluka an tunawwira qalbi binuri ma'rifatika. Berapa kali membaca doanya? Salasa marrat. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma asli ummati sayyidina Muhammad, Allahumma afi ummati sayyidina Muhammad, Allahumma ihfaz ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad rahmatan 'ammah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin maghfiratan 'ammah ya rabbal alamin. Allahumma farrij 'an ummati sayyidina Muhammadin farajan 'ajilan ya rabbal alamin. Itu pun salah satu daripada amalan husnul khatimah juga. Sudah berapa tak? Pertama nang tadi ayatul kursi, nang kedua ya hayya qayyum, nang ketiga doa Allahumma bihaqqil hasan, nang keempat Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad sampai tuntung tadi. Nah, nang kelima amalan husnul khatimah wa minha qira'atu hadzal du'a Allahumma akrim hadhil ummatal muhammadiyyata bi jamili awaidika fid darain ikraman liman ja'altaha min ummati sallallahu alaihi wasallam ya rabb kulli syai'in bi qudratika ala kulli syai'in ighfir li kulli syai'in wa la tas'alni an kulli syai'in wa la tuhasibni fi kulli syai'in wa a'tini kulli syai'in. Ini nang kelima lah, jadi 5 macam dah. Qauluhu thumma as-salatu ala ar-rasul khairil anami abil batul ma laha barqun fil fusul wal ali was sahbil jihad ay thumma rahmatuhu ta'ala daimatun ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa khairul khalqi ajma'in wa huwa abul batul ay at-tahirati wa hiya sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha ma laha barqun fil fusul ay ma la ma'at buruqur rahmatil mughitha lil ibadi fil fusulil arba'ati litakuna sanatuhum bakhiyatan apa kita ta anu makmur wa aisyatuhum ya kah wa aisyatuhum itu tadhulus sin kah tadhulus sin mestinya iya dulu hanya sin aisyatuhum atau isyatuhum lah wa isyatuhum haniyatan, penghidupan mereka itu lapang. Wa apa rahmatan bi ibadih li'annahum rahmanud dunya wal akhirah wa kadzalika salatu ala jami' alihi al-mutahharin wa ashabil mutajayyidin. Faidatun fawaidus salah ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lil musalli alaihi la tuhsa. Faedahnya membaca salawat banyak, minha di antaranya imtithalu amrillahi ta'ala haitsu qala. Orang yang membaca salawat itu menjunjung tinggi-tinggi suruh Tuhan. Qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi, sallu itu fi'il amar pula, wa hadhihi a'zamul fawaid. Nah, menjunjung tinggi perintah ini paling besar dari faedahnya salawat. Istilahnya tentara tak ya kalau lah
ya kan? Kamu pergi, siap laksanakan. Nah itu artinya ngarannya perselen, apa? Disiplin. Ya. Wa hadhi 'azamul fawaid li'annaha al-ubudiyatul mahdhah, artinya nangaran ubudiyah kita bicarakan hari apa semalam itu, nang kita memohon lawan Allah ini mulai wahini seterusnya sampai ke mati jangan keluar daripada ubudiyah. Ubudiyah itu nah ya dene nangaran ubudiyah mahdhah 100%, yaitu napa itu tadi imtithalul awamir. Artinya kada ada nang hendak surga, kada kan sudah dikisahkan ada kalau orang nang hendak mati dibukakan hijab melihat surga, lalu minta ya Allah ulun beriman bukan karena nang ini, ulun beriman karena pian, ulun Islam karena pian. Hendak mati ditampayakan bidadari macam-macam, artinya nyawa nih apa katujulan ini kah katujulan unda kah, kan model minto ya Allah ulun tetap pian ulun pilih bukan nang ini. Ada ujian kayak itu kepada orang soleh waktu sakratul maut, ujian terakhir tuh. Artinya cintanya itu kada tapi dah kada terpengaruh palayan. Ubudiyah mahdhah itu semata-mata imtithalul amar titik, bukan untuk surga, bukan takut neraka, bukan itu dan ini. Wal ubudiyatul mahdhah asyrafu maqamatil abdi bis. Wa minha muwafaqatul abdi li rabbih ta'ala. Nah, yang kedua Allah Ta'ala bersalawat kepada lawan Nabi. Nah, kita membaca salawat artinya itu bersamaan lawan Tuhan, bersamaan tapi maknanya kada sama. Bersamaan bersalawatnya aja. Namun isi salawatnya kada sama. Salawat qadim lawan salawat hadis lain. Asli lawan tiruan lain. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna nabi wa in ikhtalafa ma'na salatain li'annaha salawat minallahi rahmatun wa minal abdi du'aun minha salatu malaikatillah 'alal musalli ma dama yusalli alaih. Selama kita bersalawat, malaikat pun bersalawat kepada kita. Apa arti salawat malaikat? Memintakan ampun. Wa minha salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 'alal musalli alaih. Rasulullah membalas salawatnya. Nah, seberapa banyak salawatnya kita, saitulah banyaknya Rasulullah membalas. Nah, karena hal jazaul ihsan illal pada gampang. Wa minha annahu yahsulu lil musalli alaihi asyru hasanatin biwahidatin ma'a takfiri asyri sayyiatin wa rafi asyri derajat. Satu salawat diberi 10 kebaikan dan dihapuskan 10 kejahatan dan ditinggikan 10 derajat. Wa minha itqu asyri riqabin, artinya sama lawan memerdekakan 10 apa? 10 jariyah atau abid. Wa minha qaulun sallallahu syafi'an wa syahidan yaumil qiyamah. Hari kiamat kena Rasulullah nang memberinya syafaat. Nah, kada kepanasan, kada kehumapan, kada kesasakan, kada kehausan, kada kelaparan, itu tadi hari kiamat ini yang penting. Nah, dan Rasulullah kena selalu di situ menyaksikan ini orang adalah banyak baca salawat dan unda minta disaksikan Rasulullah. Wa minha innal malaikata atau annal malaikata yaktubuna dzalika bi aqlamid dhahabi wa sahaifil fiddati wa yaqulun lil musallin alaihi zidu zadakumullah. Bahwa malaikat menulis akan salawat itu dengan pulpen emas. Lamun nang lain-lain daripada ibadah kada pulpen emas tulisannya kada. Dan dengan buku-buku daripada perak. Kalau amal nang lain bukan buku perak. Ujarnya malaikat bagi nang baca salawat zidu zadakumullah, tambah terus niscaya Tuhan pun menambah. Artinya asalnya mah ada kemauan, Tuhan tetap menolong. Nang rajin dulak siapa? Kita. Wa minha kitabatu bara'atin minan nifaq wa bara'atin minan nar. Orang yang banyak salawat kepada Nabi dilepaskan dari munafik dan dilepaskan dari neraka. Wa minha innal musalli alaihi yuskinuhu Allah ma'a syuhada yaumal qiyamah. Orang-orang yang banyak bersalawat kepada Nabi
itu kena dijadikan satu kelompok dengan orang-orang yang mati syahid yang dikapalai oleh Sayyidat Hamzah radhiyallahu anhu. Wa minha anna katifahu yuzahimu katifan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumil qiyamah. Bahwasanya bahunya orang yang banyak salawat itu nantinya tagatok. Tagatok bukannya rupak lagi, tagatok lawan siapa? Lawan bahunya Rasulullah SAW. Artinya dipaluk oleh Nabi, dipagut oleh Nabi. Wa minha annaha zakatun lil a'mal wa kafaratun lid dzunub. Bahwasanya salawat itu membersihkan amalan-amalan yang lain. Salawat itu membersihkan sembahyang, membersihkan puasa, membersihkan zakat, membersihkan haji, membersihkan sedekah, membersihkan doa dan lain-lainnya, pembersihnya. Nah itu. Wa minha annaha zakatun lil a'mal wa kafaratun lid dzunub. Minha inna malaikata tastaghfiru liman shalla alaihi wa taqirru biha ainuh. Bahwasanya orang yang banyak salawat itu malaikat mintakan ampun, hasilnya taqirru biha ainu, hatinya itu bertambah lapang. Wa minha annahu idza mata takunu shalah inda qabri tastaghfiru. Apabila orang yang banyak bersalawat ini mati, maka si salawat yang dibacanya itu dengan kudrat iradat Tuhan membaca sendiri salawat itu pahalanya gasan arwah. Di mana salawat itu duduk? Di higamesan. Macam apa aja? Jangan ditakunakan. Tuhan itu bersifat kudrat iradat. Jadi kita kada bingung kalau mendengar malam Jumat di kubur Kasbul Anwar orang baca salawat. Yang membaca itu salawat sidin nang membaca gasan sidin. Nih hadisnya. Wa minha anna lahu bis salatil wahidah qiratan min al ajri ka jabal Uhud. Satu kali salawat dibari sakerat, tapi keratnya pahala ini seperti Jabal Uhud. Kadang kerat intan kada. Wa minha annal malaikata tablughuha atau tuballighuha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fayaruddu 'alal musalli fa kullu salatil musallin tu'radu alaihi wasallam. Setiap salawat kita itu ditampaikan oleh malaikat kepada Nabi, maka Nabi Muhammad selalu membalasnya. Wa minha annaha takunu sababan lil kaili bil mikyalil awfa min at-tawab. Apabila batimbang amal, salawat ini kena nang membaratakan timbangan. Wa minha annaha sababun likifayatil muhimmat, likifayati itu lil kas labihan tadi sebigilam labihan likifayati. Wa minha annaha sababun likifayatil muhimmat, artinya menjadi sabab bagi cukup segala macam keperluan fid dunya wal akhirah wa qada'il hajat wa kashfil qurbat wa ghufranid dzunub. Wa anna man ja'ala salatahu kullaha, apabila orang itu siang malam banyak salawat lin nabi ufiya hammuhu in amri dini wa dunya. Pokoknya agama dan dunia samunyaan diunjuk Tuhan lawan inya. Wa ghufira dzambuhu wa minna anna afdalu min itqir riqab wa min ad-darbi bisayfi sabilillah. Dan bahwasanya salawat itu lebih pahalanya daripada memerdekakan abid dan daripada mati perang sabil. Wa minna anna takufful katibina ayaktubu 'alal musalli dzamban. Stop nang sebelah kiri kada menulis. Wa minha anna al-musalli yuhfadhu min dukhulin nar, dipelihara. Wa minha anna sababun ridha illa wa sababun li ghasyanir rahmah. Wa minha anna al-malaika idza wajadu halqatal musallin yahuffuna bihim wa yaghshunahum birrahmah. Apabila malaikat terdapat ada di situ kelompok orang yang membaca salawat, malaikat itu selalu menghendak akan alarnya turun dan meliputi dengan rahmat Allah. Wa minha annaha mujibatun lil amni min saqatillahi ta'ala wa sababun li thiqatil mizani wa lil amni min al-'atash yaumil qiyamah. Itu menjadi sabab bagi mujibah, artinya menjadi sabab bagi aman dari murkanya Allah dan menjadikan sabab bagi baratnya timbangan dan menjadi aman daripada kehausan hari kiamat. Wa minha annaha ta'khudhu bi yadi man ya'thuru
ala sirati, siapa-siapa yang batiti santal mustaqim, salawat ini kena nang mahambanya atau mahambin. Siapa nak ketujuh dihambin, bahambin, ketujuh bahamba dihambanya. Salawatnya ini kena macam apa aja. Ada tahu ya Tuhan kudrat iradat begitu hadisnya tuntung. Bahambin bahambanya mannya. Ketuhaan dihamba. Wa minha anna man shalla 'ala Nabi sallam fi kulli yawmin alf marrah lam yamut hatta yara maq'adahu minal jannah. Ada nang baca hatta yura maq'aduhu hatta tusabbahu hatta tubashshirahul malaika bil jannah. Siapa-siapa melazimi tiap hari 1000 kali salawat, kada mati inya kacawali melihat atau dilihatkan orang wadahnya di surga dulu. Nah, jadi misalnya rahatan di motor, kang ada melihat ya surga, mati tuh cagarnya. Artinya anu kada lawas mati tak. Lamunnya belum melihat bapak, melihat surga, timpas saja kesematian. Apalagi operasi benar aja. Ini dijamin hadis sahih. Jadi hendak tahu aku cegarnya mati. Nah, di mana apa amalannya? Sholawat saban hari 1000. Tahu cegar mati itu tahu. Di mana tahunya? Melihat dulu surga. Jadi apabila melihat surga, nah sudah siap-siap aja sudah. Nah, apa amalannya? 1000 sehari salawat. Sallallahu alaihi Muhammad dah barangnya. Nang handap aja. Nah 1000 salawat tadi. Nah kadang nang minta tah mati kau undak enak ada kah? Lalu adang dululah ya. Bakal mati ngajar. Kenapa? Anu angin di hidung ini rata aja. Mentera balung sarismaan, kalinya mau rata. Ya kan? Artinya balang hulu nih. Ilmu hulu balang, tak ada kawak ada hadisnya. Nang ada hadisnya, orang nang hendak mati itu tahu pada hulu melihat surga. Amalannya adalah salawat saban hari 1000. Wa minha anal musalliya apalagi bilang? Wa hatta tubashshirahul malaika bil jannah, sehingga malaikat menyuruh buka mata ikam melihat itu surga ikam dan wa minha anna ta'dilu 20 ghazwatan fisabilillah. Sekali salawat sama dengan 20 kali berperang sabil. Wa minha annaha sababun litaktsiri. Kenapa itu? Litaktsiri apa itu? Litaktsiri zaujat fil jannah. Fil jannah bukan fil Bogor. Wa minha annaha taqumu maqamas sadaqah liman lam yakun indahu sadaqah. Men urang kada bisina apa-apa